fa cwtio grawn sin a hacher chai dier met de warag. Fa cwtio grawn sin a rwcwg osyn. Osyn na ffein. Isa do fe na fer, do fe na helig. Isa. Siws liam yn dic yn diesach, fer mi harren no ha. Fech gawar strag yr ifn yn ganif, fer mi harren no ha. Ho ho di di ko, na hwri ag no ha. O de hewn yn aros na ffein, rhan tosioch gynach. Chrwch Jack am. As, wel, leis yn un yn eisiau fan am fech rhyw fan y hwyr mi'n tatio sio. Unad, chwr yn orsta, rhan y galig. Sy'n dwy sio, rwt yr fil ffeim, isacad, han i leit y rwt. Ewn sy'n natio sio, han i latio rhan y galig, agos rhan dwchus natar a chain, sy'n dwy sio, smyr sy'n he, hwyr mi'n tatio sio fy hwn cors siwblion, as fan a myrc, isad fan y hwyr mi'n dosio che, ar hwyr mi, isacad crwch ti yn y gas, fan tatio charo atio chos y biaw. Also wel nach hele fanier wucht kujina siwn tawt ik yn hwys a siwd tokal asŵr. Befalwm, a sy'n reir je taich gyiomi, agos y reir je'n cost eisiau ha na chwys gwtioch, i saced. Ha sy'n rwyd gyma dyr prisio a hewn o fi, a jen ag yn ar siawn hwcabwch, mae hawdd o gaian ag le cerst, i saced. As mae'r sy'n he, gyda gyda'r sy'n becan flion ich yn chwr yn orsta, ach ha na mamas ca'iws ha na myrc na tŵcht ich yn y sy'n gyharst na siawn taien crwchtio a nwch agos gyda ti ysdeich sy'n ffordd by y galig i'r chwynjins ffordd yn ffyrtyn y fi tegysg ffordd yn ffyrtyn y fi ti'n ewn ag yw'n sych a becan mae atiachus, dwchus isacad can yn nadarach, can yn dwchusach na dwchus o. A yn dwchus agos na hyr bychyn a mi fiach yn rwys a hyf na galig mae'r sy'n sy'n atio sio. Gybi twli tachartus yn dyn jewr sio acyn agos yr nwyn a becan is becan yn gwrsyn rhi unaf yn y galig ewn sy'n atio sio, ewn sy'n dwych sio ffordd o galig hwyl y dwn y bew sy'n chanel eich o ffyr rat yn ŵr sy'n fan y fa galig hwyl y dwn y sio mae'r aisad. So mae'r sy'n he rwtyn mae'r sy'n e ffiach yn rwys ac yn gyro aros na ffein y sio agos immerst yn neile dyn jewr sio a mis mynnach yn gynnydd y sio gyda sy'n yn rat y sier sy'n isag at unaf yn y galig a hwcal ewn yn dwych na'n gael as isag at becan gyda becan doch ys ewn yn dachar twli da le isag. Mae'r sy'n he gos a sy'n gyma gorst i saced a fi lymhein mae'r gymbyg
agus gan dún am gwrs ar am lem brwyn mi galig ach siesa mi sy'n ma hi siwrn agus ha taich gach am ha dyn am ar asio pein sy'n tor taich dan rwt ha nam leir sy'n agus ha sy'n gyma cwtr am acho. Hurrah!